Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no ces tsis muaj dab tsi noj, mob mob corona ces tsis pub mus ua hauj lwm ces tsis tau nyiaj, nyiaj los tag tsis muaj nyiaj los, ces tsuas yog ua pob tsawb no xwb na. Muab pob tsawb coj los hlais hlais ces tab tom kom kuv tus niam tsev ua ib lub pob tsawb noj no, muab lub pob tsawb coj los ua. Hauv no ces yog tab tom tuav txiv laum xeeb na. Tab tom tuav txiv laum xeeb nrog rau kua txob, muab tuav no ces ntshe cia li noj no xwb. Neeg txom nyem cas noj ub noj no los cas noj tib co uas txom txom nyem xwb, tsis muaj nqaij ntxuag li. Nyiaj los tag, mov noj los tag ces ntshe yuav tau mus nrhiav pob tsawb mus khawb qos noj xwb. Hauj lwm los lawv tsis pub li ces tsis muaj hauj lwm ua li thiab. Kuv los nyob tau ntshe ib lub hlis ntau no na, tsis tau mus hauj lwm ces nyiaj los tag, mov noj los tag, tsis muaj dab tsi noj li. Tab tom kom poj niam muab lub pob tsawb no coj los hlais ua xab pob tsawb no, tab sis mus tsis txawj ua ces ntshe yuav muab coj los tuav no xwb. Qab kawg no na, kuv tus niam tsev tias qab tshaj plaws thiab no. Lam noj. Tab tom muab coj los tso hauv lub tais no. Ntxim qab kawg thiab tiag, lam yog pob tsawb nyoos xwb. Qab kawg qhov no yog kua txob txiv lwm na. Laib na, rau kiag li no na. No yog mov, kua txob txiv lwm, no yog zaub tsuag, no yog xab, no yog dej. Neeg txom nyem ces lam noj no na. Yeej tsis ntxim qab kiag tab sis mas lam noj na. Zoo siab hnub no los noj mov zaub tsuag. Qab kawg thiab, kuv saib lawv noj mas qab tas thiab, kuv tsis tau noj ib khawv li tsis tag na has. Pab thub thub, qab tas tas. Tus noj cas noj. Mab npais thiab mas, mab npais tom no thiab mas. Mab npais tsam tau tsawg thiab los? Tsis muaj tsis noj ces mab npais tsam tau tsawg thiab no na.